الله أكبر، الله أكبر. Вай дуьйцуш дара, АллахӀ Дала Шега дехча жоп луш хила йолуш йолу меттигаш юьйцуш дара вай. Вай дийцира, царах 11 хӀума дийцира вай, рузбан дийнахьа деш хила долуш долу доӀа, рузбан дийнахьа. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа сахьт ду элира, эцу сахьт чохь хьо доьхуш нислахь, АллахӀ Дала жоп ца луш витар вац хьо. Цул тӀаьхьа фард ламазаш динчул тӀаьхьа дина хила долуш долу доӀа шолгӀаниг дара, иза АллахӀ Дала жоп луш ду. Цул тӀаьхьа буьйсанна тӀаьххьаллечу декъехь, Ӏуьйранна хилла долуш долу тӀаьххьаллечу декъехь дина хила долуш долу доӀа. Иза сийлахьчу АллахӀ Дала шена жоп луш доӀа ду. Иштта диъолгӀаниг ахь молла кхайкхинчу хенахь, цхьамма азан динчу хенахь, юха цул тӀаьхьа икъамат далц йолуш хила йолуш и хан, эцу юккъехь дина хила долуш долу доӀа. Иза жоп луш ду. Иштта эцу юкъа догӀур ду ахь молла кхайкхинчу хенахь, цу тӀаьххье деш хила долуш долу доӀа. ПсолгӀаниг догӀа догӀучу хенахь, и догӀа дар Делан къинхетам бу иза, и догӀа догӀучу замангахь дина хила долуш долу доӀа, иза АллахӀ Дала жоп лучу меттигашех ду. Цул тӀаьхьа Замзам хи молучу хенахь, эццахь а дина хила долуш долу доӀа ву. ВорхӀалгӀа меттиг иза хьо сужуде вахана зама. Хьо сужуде ваханчу хенахь АллахӀ Далла уггар герга хуьлуш меттиг ю иза. АллахӀ Далла уггар чӀогӀа хьо хьасталу меттиг ю иза, куц ду иза. И меттехь АллахӀ Далла сужуде вахана волчу замангахь АллахӀ Далла гуш ву хьо, шена хьалха сужуде вахана хьаставелла, охьавоьжна, эцу замангахь а дина хила долуш долу доӀа АллахӀ Дала жоп луш ду, цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу Далла уггар герга хуьлуш меттиг сужуд ю шуна, шаьш сужуде даханчу хенахь доӀанаш алсам, доӀанаш делаш аьлла вайга. БархӀалгӀа меттиг хӀун я буьйсанна хьо самавели-кх хьо, я Ӏуьйра ламазан гӀоттуш самаволийла хьо, я цул хьалха кхечу балхана самаволийла хьо, самаваьллинехь, вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна Ӏамийна хила долуш долу доӀа дийцира вай. И доӀа а дина, цул тӀаьхьа АллахӀ Деле ахь дехахь, Дала жоп лур ду элира вай. ИссалгӀа меттиг яра цхьаъ веллачу хенахь цунна тӀаьхье дина хила долуш долу доӀа. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьоьху, вайна Ӏамадо цо стаг веллачу хенахь маьхьарий хьеха ца безаре. Маьхьарий ца хьоькхуш, муххале а эццехь доӀанаш даре, АллахӀ Деле кхайкхаре а, тӀаккха иза веллачунна, тхуна шайна бохуш а доӀа дара, эццахь кхойкху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча АллахӀ Далла уггар ца дезаш хила долуш долу шиъ аз ду, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шина азнах цхьа аз муьлхарг ду, хьан цхьаъ веллачу хенахь ахь хьоькхуш хила болуш болу мохь бу, шолгӀаниг хӀун ду, хьайга цхьа дика деанчу хенахь ахь цӀуза лекхийтар ду, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела иза бусалба динехь Далла гергахь мегаш дац иза. ИтталгӀа меттиг хьайн бусалба вешина ахь доӀа дар. Хьайн бусалба вешина диканца доӀа деш хилар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хьадисехь дийцира, шен бусалба вешина тӀаьхьа дина хила долуш долу доӀа АллахӀ Дала жоп ца луш дуьтуш дац. Цо доӀа динчу хенахь, я АллахӀ Дела, Ӏалашве ахь, я АллахӀ Дела, иштта дика болх бе ахь, цунна аьтто бе ахь бохучу хенахь, тӀехӀоьттина Ӏаш долу малико хьуна хуьлийла иза бохуш, юхане ахь цунна дина хила долуш долу доӀа эцу малайкаша хьуна деш хилар дийцира вай. Цундела эцо хӀун гойту вайна? Вай вовшах букъаш ларбан безар. Бусалба нах муха хила беза гойтуш ду вайна эцу балхо, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба стаг муха хила везаш ву? Шен бусалба вешина, и къайлахь волчу хенахь даимана цунна диканиг лаьаш хила везаш ву-кх. Даимана цунна тӀехь диканиг олуш хила везаш ву иза, доӀа деш хила везаш ву иза. Бусалба стаг хир вац шен бусалба вешина букъа тӀехьа вониг дуьйцуш, цуьнан сакхталш юьйцуш, цуьнан вониг олуш. 11-гӀа меттиг, тӀаьххьара вай йийцина хила йолуш йолу иза, АллахӀ Дела дукха хьехош хила волуш волу стаг. АллахӀ Дела дукха хьехош хила волуш волу стаг дина хила долуш долу доӀа, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан жоп лур ду аьлла сийлахьчу АллахӀ Дала. Дела дукха хьехавар, иза зикраш дар хуьлийла иза, ла илахӀа иллаллахӀ бахар хуьлийла иза, астагӀфируллахӀ бахар хуьлийла иза. Дуьненан къамел шен хьашт долчу бен къамел доцуш, йисина хила йолуш йолу хан ша ерриге АллахӀ Дела хьехош яккхар. Иштта зикр дар, уггар деза зикр муьлхарг ду элира вай хьалха дуьйцучу хенахь хутбанашкахь, Къуръан дешар ду элира. Я даимана Къуръан доьшуш хуьлийла иза, иштта цо дина хила долуш долу доӀа АллахӀ Дала жоп лучарах ду. КхидӀа, 12-гӀа меттиг хӀун ю? دعاء الولد البار لوالديه. Цхьа дикачу кӀанта, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, барр аьлла, дика кӀанта шен да-нанна а дина хила долуш долу доӀа, цунна а жоп хуьлуш ду. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا مات الإنسان», адам делча, да хуьлийла иза, нана хуьлийла иза елча, «انقطع عمله إلا من ثلاث», цуьнан Ӏамал, дуьнен чуьра Ӏамал дӀакхиадо цуьнан. Ламазаш дан йиш хир яц цуьнан, кхелхинчул тӀаьхьа. Марханаш кхаба йиш хир яц цуьнан, сагӀа дала йиш хир яц цуьнан, АллахӀ Деле хьехаво йиш хир яц цуьнан, хӀунда аьлча Ӏамал цуьнан дӀакхаьдда кху дуьнен чуьра. Амма кхо Ӏамал, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхийдар яц цунах аьлла. Кхо Ӏамал дӀакхийдар яц цунах. Оцунна тӀехь сутара хила дезаш ду-кх вай хӀора. Хьалхарниг хӀун ду? صدقة جارية. Ахь бусалбачу нахана пайдехь долуш юкъадиллина хила долуш долу сагӀа. Хьуьжар йойла ахь, маьждиг дойла ахь, тӀай дойла ахь, некъ буьлийла ахь, гӀу йоккхийла ахь, я ламаз эца цхьа меттиг таеш, цигахь накъосталла дойла ахьа, бусалбачу нахана пайда хуьлуш хила долуш долу муьлхха хӀума а, лаьтташ долуш, дӀадолуш доцуш хила долуш долу и хӀума, эцунах хьалхарниг и ду Делан Элчано хьахийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀаниг хӀун ду? أو علم ينتفع به, я цо шел тӀехь Ӏилма дитинехь а, хӀокхо Ӏама а бина, эцунах пайда а оьцу цо Ӏилма дитинехь. ХӀокхо Ӏамийна хила болуш болчу наха цунах пайда оьцуш мел бу, и ял а цунах дӀахедаш яц. Цундела шен доьзалхошка Ӏилма а Ӏамадайтина, Ӏилма аша дӀахьехийтахь а, иза шуна а пайда бу, шуна Ӏамош волчун муххале а пайда бу иза. КхоалгӀаниг хӀун ду вайн Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أو ولد صالح يدعو له». ЦӀена хила волуш волу, бусалба динехь нисвелла хила волуш волу доьзалхочо шен да-нанна дина хила долуш долу доӀа, иза дӀахедар долуш дац. Иза доьзалхочо доӀанаш цуьнан мел до, и цуьнан Ӏамал дӀахедаш яц, цундела оцу хьадисангахь вай стенга сутара до Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Стенга сутара до вай аьлча, шел тӀаьхьа, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа пайда битаре, бусалбачу нахана беркат дитаре сутара до-кх вай. Шел тӀаьхьа, аккха Ӏилма хуьлийла иза, я цо цхьа юкъа бусалбачу наха юкъадиллина цхьа хӀума хуьлийла иза, я и дацахь, важа дацахь, хьайн доьзалхо ийман долуша, Къуръанций, суннатций волуш, оьзда волуш, гӀиллакхехь волуш, Делах кхоьруш волуша, ахьа къонах кхиавар. Къонах кхиавар, иза къонахчо дина хила долуш доӀа ву, цо мел дина хила долуш долу Ӏамал, Ӏибадат, ша дерриге а, иза да-нанна тӀаьхьа догӀур долуш ду. Абу ХӀурайрас дуьйцу: «ترفع للميت بعد موته درجة». Стаг веллачу хенахь, цуьнан даржехь и ойбур ву-кх иза. ТӀаккха цо эр ду-кх: «أي رب، أي شيء هذه؟» ХӀара даржехь ша хьалаваккхар бахьана хӀун ду аьлча, Абу ХӀурайрас дуьйцу, цуьнга эр ду-кх: «ولدك استغفر لك», хьан доьзалхочо хьуна гечдар дехна, хьо веллачул тӀаьхьа, цундела ойбуш ву хьо аьлла, цундела. Оцуьнгахь вай да-нана сутара дар ду-кх, шайн доьзалхой ийманехь кхиабар, оьзда кхиабар, Делах кхерарехь кхиабар, Къуръанций, суннатций кхиабарехь сутара деш ду-кх вай цигахь, хӀунда аьлча уьш дӀабевллачул тӀаьхьа диканах уьш дӀахедаш боцу дела уьш бахьана долуш. 13-гӀа меттиг. الدعاء عقب الوضوء بدعاء مأثور. Ахь ламаз эцна ваьллачу хенахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехна хила долуш долу доӀа ахь дар. Вайн Элчано боху цу хьокъехь: шух цхьа а ма вац шуна, يتوضأ, ша ламаз оьцуш, فيبلغ الوضوء, тӀаккха и ламаз эца ма-деззара, хаза дуьззина шен суннаташца а, шен гӀиллакхашца а, массо а хӀуманца а дуьззина цо ламаз эцчи, цул тӀаьхьа цо аьлчи: «أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله». Ас тешалла до, шена Ӏибадат хьакъ долуш цхьа АллахӀ воцург. Иштта Мухьаммад цуьнан лай хиларций, цо ваийтина элча хиларций аьлла цо доӀа дичи, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо и доӀа дийр ма дац хьуна, إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية, кхана долчу къематдийнахь иза ялсамане и берта ваханчу хенахь, вай ма-аллара, ялсамане бархӀ неӀ ю, и бархӀе неӀ хьайиллаелла хир ма ю оцу стагана, и доӀа цо леладар бахьана долуш. يدخل من أيها شاء, иза неӀаршах шена луучу неӀарех чу гӀур ма ву иза боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вай даимана ламазаш оьцуш ду, ламазаш деш ду, цундела ламаз оьцучу хенахь хӀоккхул йоккхал йолуш хӀонс ялийта мегар дац. И доӀа Ӏамо деза, уггар лахара барам: «أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله», аьлларг уггар лахара барам бу. Кхин беха дегӀо ду иза, хӀетте а дегӀ дац иза, Ӏамо деза хӀораммо. 14-гӀа меттиг хӀун ю? الدعاء عند الكعبة. Хьо хьаьжин цӀахь волчу хенахь КаӀбатан уллехь волчу хенахь ахь дина хила долуш долу доӀа а, иштта Минахь ахь дина хила долуш долу доӀа а, иштта шина ломан юккъехь хьо дӀасалуьйцучу меттиг хуьлу-кх вай, Сафа-Марват волчу, эцу юккъехь хьо дӀаса лелачу хенахь ахь дина хила долуш долу доӀа а АллахӀ Дала жоп луш меттигаш ю уьш. Ибн МасӀуда дуьйцу, Делан Элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано аьлла хилла, Къурайш ву ша чехийначу хенахь, ша Маккахь волчу хенахь, ша цигахь накъостий кӀезиг хиларций, шегахь ницкъ ца хиларций, ша эццахь гӀийла волчу хенахь, Къурайшо шен ницкъ беха зама ю иза. Ша хьаьжин цӀа чу а веана, эцу чохь ламаз дечу хенахь, ша цара чехочу хенахь, царна оьгӀаз а вахана, Делан Элчано доӀа дина хиллера царна: «اللهم عليك بقريش», аьлла. ХӀоранний иза шен эццахь, иза денахь чам бойуш хила, чам байна хила болуш болу иза нахана хӀоранний цӀераш йохуш доӀа дина хиллера Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فشق عليهم إذ دعا عليهم». И шаьш кест балахь а, шаьш мостагӀалла синца лелош балахь а, хӀетте а чӀогӀа кхерабеллера и Маккан эли, хӀунда аьлча царна уьш тешна бара, цигахь дина хила долуш долу доӀа АллахӀ Дала жоп луш хилар. ХӀетте а эцу замангахь а, шаьш кест болчу хенахь а, ислам тӀедале а, цигахь дина хила долуш долу доӀа жоп луш хиларх тешна хилла-кх и Ӏарбой. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдоккху, эцу хьаьжцӀа даханчу хенахь а дина эццахь йолуш йолу меттигаш, цигахь доӀа дар АллахӀ Дала жоп луш еза меттигаш уьш хилар. Цул тӀаьхьа 17-гӀа, 18-гӀа, 19-гӀа, 20-гӀа меттиг ю. Доьзалхочо, дас шен доьзалхочун дина хила долуш долу доӀа ду хьалхарниг. Дас шен доьзалхочо дина хила долуш долу доӀа, иза АллахӀ Дала жоп луш ду, ахь цунна гӀониг алахь, цунна жоп дала герга ду, цундела Делан неӀалт хилла хьуна, хӀун а динарг хилла хьуна олий, вай оьгӀаз даханчохь а вай ийманаш гӀийла хилар бахьана долуш, хийла доьзалхочун гӀониг олу вай. Иза ала мегар долуш дац, муххале а диканиг ала деза, хӀунда аьлча иза дас, нанас дина хила долуш долу доӀа доьзалхочун кхочуш долу дела. Иштта марха кхобуш хила волуш волчо, ша марха дасталц цо дина хила долуш долу доӀанаш а, иштта цо марха достучу хенахь дина хила долуш долу доӀа а, иза АллахӀ Дала жоп луш хила йолуш йолу меттиг ю иза. Иштта некъахо хьо валахь, цхьа некъ айбина, хьанал болуш, хьарамне араваьлла а воцуш, шегахь къа долуш некъ боцуш, цхьа некъа хьо араваьлла, хьо некъахо волчу хенахь, ахь дина хила долуш долу доӀа, иза АллахӀ Дала жоп луш меттигаш ю уьш. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ثلاث دعوات لا ترد». Цхьана кхаьнна дина хила долуш долу доӀа АллахӀ Дала жоп ца луш дуьтур дац иза. Эцу кхаьнна жоп лур ду боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьалхарниг: «دعوة الوالد», дас я нанас шен доьзалхочун дина хила долуш долу доӀа. Цундела юха а боху вай, шен доьзалхочун мел чӀогӀа хьо оьгӀазваханехь, гӀониг ма алалахь. ХӀунда аьлча, тӀаккха доьзалхочун зулам далла цунна тарло дела. Зен хила тарло дела. Цундела дас-нанас даимана хӀун ала дезаш ду шен доьзалхочун? Диканиг ала дезаш ду-кх, диканца доӀа дан дезаш ду-кх. ШолгӀаниг, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ودعوة الصائم», марха кхобуш хила волуш волчо дина хила долуш долу доӀа, «ودعوة المسافر», некъахочо дина хила долуш долу доӀа. Эцу кхаьнна АллахӀ Дала жоп луш ду, и кхо доӀа, эцу кхаьнна дина хила долуш долу доӀа жоп ца луш дуьтуш дац боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кхечу хьадисангахь боху вайн Элчано: «إن للصائم عند فطره لدعوة ما ترد». Баккъала а, марха кхобуш хила волуш волчунна, марха кхобуш хила волуш волчунна, цо ша марха достучу хенахь, маьркӀажа хенахь, цо цигахь дина хила долуш долу доӀа ма ду цуьнан, АллахӀ Дала цигахь дина хила долуш долу доӀан жоп ца луш вуьтур воцуш, иштта доӀа дан меттиг ма ю цуьнан боху марха кхобуш волчунна. Цундела Делан дуьхьа марха кхабар АллахӀ Далла чӀогӀа дукха дезаш ду, шен лайно, шен дегӀан лаам саца а бина, массо а марха кхобучу хенахь ца мегаш хила долуш хӀума Ӏаддитина, шен дезаш хила долуш долу хи а Ӏаддитина, иштта езаш хила йолуш йолу, юуш хила йолуш йолу хӀума Ӏаддитина, шен дуьхьа шен мотт Ӏалашбеш, белла Ӏибадатехь сов волуш, кхаба ма деза и марха кхабар, Далла гергахь чӀогӀа сийлахь ду иза, цундела эццахь дина хила долуш долу доӀана Дала жоп луш ду. 21-гӀа меттиг хӀун ю? دعاء يوم عرفة في عرفة. Ӏарафат денахь, Ӏарафатехь волуш, иштта кхечу Ӏарафатехь вацахь, хӀетте а, эцу юкъа вогӀур ву, эцу Ӏарафат денахь ахь дина хила долуш долу доӀа, иза чӀогӀа деза доӀа ду иза, АллахӀ Дала шена жоп луш доӀа ду иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина, эцу денахь дина хила долуш долу доӀа, цуьнан дозалла: «خير الدعاء دعاء يوم عرفة». АллахӀ Деле доьхучу хенахь, уггар Далла уггар дукха а дезаш, АллахӀ Дала шена уггар жоп луш, сийлахь а долуш долу доӀа, иза Ӏарафат денахь ахь дина хила долуш долу доӀа ду боху. Цундела иштта еза хила йолуш йолу меттигашкахь, Минахь, КаӀбатан гергахь, Сафа-Марват олучу шина ломан юкъахь дӀаса а лелачу хенахь, эцу Ӏарафатангахь, эццахь еза меттигашкахь цара доӀанаш дар бахьана долуш, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккъала АллахӀ Делан дуьхьа, баккъала АллахӀ Делан дуьхьа боху шуна вай юха. ЦӀена АллахӀ Дела реза вархьама, эцу хьажий цӀа а вахана, эццахь массо а ма дуьззина кхочуш а дина, шен мотт а Ӏалаш а бина, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-хьеххара хьаж чекхдаьккхина волуш волчунна бекхам, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан бекхам ялсамани ю. Иштта кхечу хьадисангахь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дуьнен чу ваьлча санна, массо а къинош шен цӀанвелла ву ву цигара. Цундела хьажий цӀа вахар чӀогӀа деза ду, цигахь хьан йолу меттигаш чӀогӀа еза ю, цигара цӀа баьхкина хила болуш болчу нахе юха весет до вай, шайн тептар цӀандина цигара цӀа даьхкина шу, и тептар юханехьа бех ма дойла аша. Хьаж къобал хилар билгало ю шуна, хьо цига дӀавахале хьалха цӀа веанчу хенахь Далла Ӏибадат дарехь хьо са ваьлла хилар. Муьлхха Ӏибадат АллахӀ Дала хьоьгара къобалдина билгало ю хьуна, ахь деш хила долуш Ӏибадат массаза до, хьо Далла гергахь хьо диканехь сов волуш хилар. Нагахь санна ахь деш хила долуш долу ламазо вочу хӀуманехь хьо юхаветташ вацахь. Нагахь санна ахь деш хила долуш долу кхидолу Ӏибадато вочу хӀуманехь хьо юхаветташ вацахь, хьуна дӀахаалахьаний, и Ӏибадат хьоьгара къобал ца хилла хьуна, цигахь цхьа хӀума галдаьлла хьуна хьан, я хьан ният цӀена ца хилла хьуна, я хьан даьхни цӀена ца хилла хьуна, хӀуъа хилла цхьа хӀума хилла хьуна. Цундела, «Инна ас-салата танхьа Ӏанил фахьшаи вал мункар», АллахӀ Дала чӀагӀдеш боху, ахь деш хила долуш долу ламаз, цо массо а вочу хӀуманах хьо цӀанвийр ву бохуш хилчи, нагахь санна ахь деш хила долуш долу ламазо вочу хӀуманах хьо цӀанвеш ца хилчи, эцо хьан гойту и ламаза цхьанхьа эшам хьан хилар, я ниятца хуьлийла иза, я кхидолчуьнца хуьлийла иза, цундела хӀора ша-шен хьесап деш хила везаш ву вай. 32-гӀа меттиг хӀун ю? «Дуьаул мазлуми Ӏала ман залама». АллахӀ Далла чӀогӀа ца деза-кх дуьнен чохь вовшах зуламаш дар. И зуламаш деш хила болуш болу нах АллахӀ Далла чӀогӀа безаш бац уьш. Цара мел чӀогӀа Ӏибадат дичи, цара хӀуъа лелийчи, мискачу нахана зулам деш уьш балахь, я кхин болчу бусалбачу нахана зулам деш балахь, Далла гергахь, оцу ялсаманин чохь цхьа а меттиг бац церан. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела нийсо йийриг ву, АллахӀ Дела зуламхо вац, АллахӀ Дела зулам дийриг везаш вац. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь, зулам ма дина, цо оьгӀаз а вахана, цо хьайна доӀа дарх Ӏалаш лолахьний аьлла. «Иттакъи даӀватал мазлуми», ахь цхьанна зулам дина, вукхо хьайна доӀа дарх Ӏалаш лолахьний, боху Делан Элчано, саллаллаху. «Иттакъи», Ӏалаш лолахьний. Цуьнга оьгӀаз а вахийта, цуьнга хьайна доӀа ма дайталахьний. «Фа иннахьа лайса байнахьа ва байналлахьи хьиджабун». Баккъала, эцу ахь зулам дина, эцу шена зулам хилла хила волуш волчо дина хила долуш доӀаний а, АллахӀ Даллий юккъехь цхьа а пардо дац хьуна, и бохург ду, АллахӀ Дала жоп луш ду эцу доӀан боху. Цундела, бусалба вежарий, и доӀанаш дар, иза АллахӀ Далла гергахь чӀогӀа сийлахь ду, иза деза Ӏибадат ду и доӀа дар. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Лайса шайъун акрама Ӏалаллахьи таӀала минад-дуӀаи». Далла гергахь цхьа а Ӏибадат ма дац хьуна, эцу лайно дина хила, доьхуш хила, деш хила долуш доӀанашел а АллахӀ Далла дукха деза цхьа а Ӏибадат дац хьуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма сийлахь ву-кх АллахӀ Дела, ма комаьрша ву АллахӀ Дела. Дуьнен чохь болуш болу паччахьашех тера вац иза. Дуьнен чохь болуш болу паччахьаш вай санна догӀмашех ма бай уьш. Царна шайга доьхург кӀордо. Шайга доьхург ца веза тарло царна. Амма АллахӀ Дела шега ца дехча оьгӀазвоьдуш ву шуна вайна. Цундела АллахӀ Деле деха деза вай, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «Ад-дуӀау янфаӀу мимма назала ва мимма лам янзил». И доӀано пайда бо, эцу доӀано пайда бо хьуна, хьуна тӀе цхьа бала боьссинехь, эцу баланна а пайда бо хьуна иза. Иштта хьуна тӀе бан герга болуш болчу баланна дуьхьало ю хьуна и доӀа боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Фа Ӏалайкум, Ӏибадаллахьи, бид-дуӀаи». Ай, Делан лайш, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Деле дехалашний, АллахӀ Деле доьхуш хилалашний. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дехначун жоп лучарах дойла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даиманна а терго еш, тидам беш, дика ладугӀуш хила волуш волчун хуур ду иза, даиманна вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга деш хила долуш долу весеташ вайна пайдехь долуш, дуьнен чохь а, эхартахь муххале пайдехь долуш карадо вайна. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга деш хила долчу весеташкахь вайна пайда бу-кх дуьнен чохь а ирсе дахарций, вовшех дезаш хиларций, вовшех баккъаш Ӏалашбеш хиларций а, вовшех накъостий, вежарий хиларций а. АллахӀ Дала ма-аллара: «إنما المؤمنون إخوة», баккъала а АллахӀ Дела цхьаъ винарш, Ша цхьаъ винарш, уьш вежарий бу боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела Делан Элчан весеташ тасадала деза вай, вай жима йисина хила йолчу хенехь а, доцца эр ду вай Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь а вайга дина хила долуш цхьа пхи весет дуьйцур ду вай. Жиммал вай ма-хаъара даимана лаьтташ яц-кх, бусалба вежарий. ХӀора ву мел воккханиг вайх жима хилла, мел жиманиг воккха хир ву, къанвер ву, дуьнен чу дӀа а девр ду, вайл тӀаьхьа кхин а богӀур бу, и вайна хаьаш дерг ду, цхьа а цуьнан инкарло еш стаг вац-кх вайх, хаьаш дерг и долу дела. Иштта могушалла даимана лаьтташ яц-кх. Иштта АллахӀ Дала нагахь санна хьоьга даьхни деллехь, и даьхни даимана хьоьга лаьттар долуш дац хьуна. Нагахь санна хьо мукъа валахь, и мукъалла даимана лаьттар йолуш яц хьуна. Эцу АллахӀ Дала хьуна кху дуьнен чохь даккха делла хила долуш долу денош, иза уьш цкъа маца чекхдевр долуш ду хьуна. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пхеа хӀуманца весет до вайга, бусалба вежарий. Пхеа хӀуманца весет до вайга. Хьалхарниг: «شبابك قبل هرمك». Пхеа хӀуманех пайда эцалахь боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин пхи хӀума дуьхьал далале хьалха. Хьалхарниг: хьайн жималлех пайда эцалахь, хьайгара къеналла далале хьалха. И жималла хьайгара дӀа а яьлла, хьо воккха а хилла, хьайн ницкъ гӀелбелла, и боху хьайна тӀебалале хьалха хьайн жималлех, хьайн къоналлех пайда эцалахь боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа: «وصحتك قبل سقمك», хьайн могушаллех пайда эцалахь, могушалла даимана хир яц. И могушаллех пайда эцалахь, могушалла дӀа а яьлла, цул тӀаьхьа цамгарш тӀе а яьккхина, дӀа а висина, и могушалла елира шегахь, Ӏибадат дийр дара ас бохуш, и хьал хьайна тӀе далале хьалха, АллахӀ Дала хьо лела могуш волуш хьо нагахь санна, и могушалла хьайна еллахь, и цунах массо а агӀор пайда эца хьажалахь. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Шен лайшна луш хила долчу ниӀматех, даккхийчу ниӀматех ду и могушалла. КхоалгӀаниг: «وغناك قبل فقرك». Хьайн аьттонех пайда эцалахь, и аьтто хьайгара дӀа а баьлла, хьайга юха къела ялале хьалха. И аьтто аьлча, цхьаболчарна моьтту миллионашкахь хила деза. ХӀан-хӀа, вайгахь дерг тоьуш ду, вайна а далало сагӀанаш, цундела хӀора а вай муха хила везаш ву аьлча, мелла шега мел кӀезиг далахь а, сагӀа доккхуш хила везаш ву. АллахӀ Дела вайга дӀалуш хила йолчу хӀуманний, цуьнан бараме хьоьжуш вац АллахӀ Дела. АллахӀ Дела даимана вай сагӀа лучу хенахь, и сагӀа лучу хенахь вай дегнашкахь долуш долу нийяте хьоьжуш ву АллахӀ Дела. Ахь сом бен луш дацахь, ахь туьма бен луш дацахь, хӀетте а хьан нийяте хьаьжна, ахь миллион луш далахь, хӀетте а хьан нийяте хьаьжна ял хир йолуш ю. Цундела цхьа а хӀума кӀезиг хета мегаш дац, мел кӀезиг далахь а сагӀа луш хила везаш ву бусалба стаг. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхоалгӀа весетангахь а вайга боху, хьайгахь долуш долчух пайда эцалахь. ДоьалгӀа весет вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وفراغك قبل شغلك». Хьо мукъа валахь, хьо даиманна хир вац хьуна мукъа, хьайн мукъаллех пайда эцалахь боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И мукъалла, иза мукъаллех пайда эца ца хаьа вайна, бусалба вежарий. Дуккха мукъа хуьлу вай. Мукъа хенаш дуккха йогӀу вайна. ХӀетте а, и мукъа хан дикачу агӀор хьовса ца йо-кх вай. И мукъа хан ма еънехь а, шена луъург де цхьаьна паргӀатвала лаьа вайна, цхьаьна раздовла лаьа вайна, и цхьаьна дагӀа а дан, цхьаьна лело лаьа вайна. Амма и Делан Элчано бохуш хила йолуш йолу, хӀокхахь а цо дина хила долуш долу весетах, хьайн мукъаллех пайда эцалахь бохург ма дац, хьо цхьаьна вагӀа а вахана лелар, я цхьаьна леладар. Иза ду хьуна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо мукъа ма ваьллинехь, АллахӀ Далла Ӏибадат делахь. Хьайн Къуръан Ӏамаделахь, цхьа аят Ӏамийна, цхьа сурат Ӏамийна, цхьа хьадис Ӏамийна, иштта бусалба динехь долуш долу хӀума хьайна Ӏамадарца, цхьа доӀа Ӏамадарца, я АллахӀ Дела хьехаварца, я Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салаваташ дахкарца, жамаӀате маьждиге вахарца, оцу маьждиг чохь иӀтикаф ният дарца, иштта хьан бусалба вежаршна цхьа хӀума накъосталлица арца валарца, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна эхартан пайда хин долуш долчу хӀумангахь пайда эца боху вайга. Амма вай хӀаллакъеш ю-кх АллахӀ Дала вайна елла хила йолуш йолу мукъалла а, вайна Дала делла хила долуш долу даьхни а, иштта вайна Дала елла хила йолуш йолу могушалла, жималла а, дуккха а болуш болу нах гӀопал хилла хӀаллакъеш бу-кх, и даккхий ниӀматаш хӀаллакдеш бу уьш. ПхоьалгӀа весет Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وحياتك قبل موتك», хьайга валар далале хьалха хьайн дийна хиларех пайда эцалахь. Бакъдолуш, хӀора де дӀа ма суздолу, хӀора сахьт дӀа ма суздолу, хан дӀайолуш ю вай, дуьнен чуьра чекхйолуш ю вай, эхартан герга хуьлуш ду вай, и валар цӀа вайна тӀедогӀур долуш ду, цундела хӀора де, хӀора де иза чӀогӀа доккха совгӀат ду-кх иза сийлахь волчу АллахӀ Дала шен лайна деш, хӀунда аьлча оцу кешнашкахь маса миллиард адам хир ду, дуьнен чу цкъа ла илахӀа иллаллахӀ ала, цкъа ла илахӀа иллаллахӀ ала дуьнен чу баккха лаьаш мел дукха бу хаьий шуна иза? Мел дукха хир бу уьш. Цундела тахана вай дийна долчуьра ла илахӀа иллаллахӀ бахарца, салаваташ дахкарца, АллахӀ Деле гечдар дехарца тахана и вай, и пайда бан йиш йолуш ду вай. Делан элчан весеташ тасавелла хила волуш волниг дуьнен чохь юьхькӀай хир ву иза. Кхана догӀучу къематдийнахь цхьаболу нехан яхьаш кхоьллинчу хенахь, цхьаболу нах яхьаш охьатаьӀна яхьаш хьалаайба юьхь йоцучу хенахь, Ӏаржбеллачу хенахь уьш юьхькӀай волуш. АллахӀ Дала шен кхаъ а баьккхина, иштта ша ялсамане чу воуьйтур волчарех хир ву, цундела оцу балхана кечам бан беза, и де вайн тӀедогӀур дуй хаа деза, маьждигашка даха деза, Дела реза воцу хила долуш долу хӀуманаш Ӏад дита деза, цхьана денахь рузбане а веана, кхаа деа денахь къаркъа а мелийна, юха четвергехь жимма хьажа дӀаяллалц метта а веана, хьо рузбане вахар хьуна пайда хир бац. АллахӀ Делах кхера веза иза. СубхьаналлахӀ. АллахӀ Дала мичча хенахь хӀаллаквийр ву иза. И кийрахь долуш лахь хӀун дан валла иза? Аса хӀунда боху, вайна юкъахь долу дела боху. АллахӀ Дала нисбойла уьзуш вай шадерриш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала а хила долуш долу ийман лойла вайна. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.